Le Premier ministre Pravind Jugnauth s'apprête à faire une importante déclaration. Alors, ce que l'on sait déjà, c'est que le Premier ministre a présidé ce matin une réunion multisectorielle avec comme sujet principal le Covid-19, à la suite de quoi des décisions majeures ont été prises et c'est ce que le Premier ministre doit annoncer dans quelques instants. Direction tout de suite Port-Louis. Adres a zot e a la nasion. Le komite sur le Covid-19 finn zwenn to se matin e a 8 er. E biensir, kom dabitid, pou kontigne pas an revi lasitiasion par rapor a devlopman ki pena konsernan le coronavirus. E biensir, nou get tou seki pe pase dan lemond, e ikonpri sertennman avek nou lexperyans lokal, avek bann diferan institision, sirtou lasante, e avek le reprezantan de l'Organisation mondiale de la Santé. Donk, azordi, l'OMS inn dir ki le Covid-19 inn vinn enn pandemi e ki donk linn atenn boukou pei e li pe propaze d'une telle façon ki mintnan lemond konserne direkteman e lemond tre a risk. E aler ki mo pe koz avek zot, ena 157 pei, donk, ki finn fini gagn omwin enn premie ka de Covid-19. Zot finn trouve ki, parey kouma nou, nou pe fer, tou sa bann pei la, antouka, nou kapav dir la grande majorite de sa bann pei la, zot osi, zot pe fer enn swivi de zour an zour de ki manier sitiasion pe devlope, e tou dimoun inn trouve ki, ofiramezir ki sitiasion la pe vinn pli grav, donk sa bann pei la pe pran bann mezir de pli an pli drastik. Dayer, sertin inn pran bann mezir extrememan drastik pou mem ferm e izol zot pei. Boukou, biensir, pe dekouraz zot bann sitwayin pou vwayaze. E isi a Moris, biensir, nou finn deza bien afekte par tou sa bann desizion ki'nn pran par plizier pei. Boukou sekter afekte. Biensir, le sekter touristik, li direkteman afekte. Dayer, bann rezervasion, nou pe trouve, li an bes. E pe prevwar ki dan lavenir, li pou kontigne bese. Mo kapav asir lapopilasion ki, de le komansman, nou, nou pe tret sa avek le pli gran serye. Petet, nou, mo dir sa an pasan, nou kominike, nou ena bann reynion ki nou pe fer toulezour, o nivo de lasante, o nivo de finans, a mo nivo, kom Premie Minis, me nou pa, sak reynion ki nou fer, Nou pa pou apel enn konferans de pres. Kwa, frer, enn kamarad zournalis, sertennman pou apresie. Me kan le bezwin se fe santir, biensir, nou bizin kominike pou ki lapopilasion kone exakteman ki nou assessment de la sitiasion e ki bann mezir ki nou osi nou pe pran. E mo kapav dir ki ziska zordi, antouka, tou sa monitoring ki nou'nn fer, mwa avek tou bann koleg minis, avek bann institision, ziska zordi, bann mezir inn efikas. Parski kan nou realize ki 157 pei inn fini gagn le COVID-19, e nou, nou parmi bann pei ki ziska ler pa ankor gagn enn ka de koronaviris. Donk, ziska ler nou'nn resi protez nou, me mo touzour dir, nou extrememan vilnerab e nou a risk. Pou la sinp rezon ki nou enn pei a vokasion touristik, nou ena komie etranze ki toulezour vinn a Moris oubien tranzit par Moris. E de se fet, donk, nou tre, tre expoze. Ankor enn fwa, mo bizin felisit tou bann ofisie ki pe travay zour e nwit pou nou kapav ena enn kontrol e pou nou kapav anpes sa viris la rant dan Moris. An partikilie, biensir, bann ofisie lasante, bann ofisie limigrasion, lapolis, bann lotel e tou lezot, biensir, tou bann lezot institision ki pe aport zot led, zot kontribision. Alor, la, inn ariv enn sitiasion kot l'OMS inn dir ki Lerop mintnan inn vinn lepisant de COVID-19. Donk, o vi de sa bann dernie devlopman ki nou, noumem, nou trouve an Erop, sirtou bann pei kouma Lespagn, Lafrans, Lalmagn, Langleter, Laswis, Lenorvez, e dan bann lezot pei ankor. Donk, nou finn deside ki apartir 20 er GMT, merkredi le 18 mars, nou pou etann bann restriksion ki ti aplike oparavan pou bann pei kouma Lasinn, Hong Kong, Kore di Sid, Liran e Litali, a tou bann pasaze an provenans de ou ki finn tranzit par bann pei de Linion Eropeenn, ikonpri Langleter e Laswis, pou le de prosenn semenn. Biensir, mo dir de prosenn semenn, li ve dir ki nou pou kontigne monitor e kan pou ariv avan de semenn, biensir, nou pou pran enn desizion an fonksion de levolision de lasitiasion. Mo dir, mo ouver enn ti parantez parski, apre diskision avek Air Mauritius, ena enn sertenn nomb de bann pasaze ki ti ena enn package spesial ki ti fer kot zot sorti La Réunion, zot pas par Moris pou al Paris. E donk la, zot a Paris ou ayer, hein, mo pa kone, me zot destinasion final, an se ki konsern Air Mauritius, se Paris. Donk, sa bann pasaze la, zot bizin retourne. Donk la, nou an diskision pou trouv enn solision pou sa bann pasaze la, parski li ena enn nonb, biensir, ena enn nonb fix, e donk ena serten bann laranzman ki pou bizin fer. Nou osi pe restrenn lakse a tou bann pasaze ki an provenans ou ki pe tranzit par La Réunion pou le de prosenn semenn, e sa mezir la, li pou pran efe apartir zordi a 20 er GMT. E biensir, ki li pou Lerop, ki mo'nn dir merkredi, e lezot pei, e ki pou La Réunion, apartir zordi, li osi aplik pou bann zanimo vivan, parey kouma nou ti fer pou sa bann lezot pei ki mo'nn mansione taler la, mem zafer, donk osi inportasion pou bann zanimo vivan. Mintnan, konsernan bann bato de krwazier, nou ena enn ki prevwar pou vini, ki sorti Fremantle de Lostrali, e ki, an prinsip, valer di zour la, inn demann pou akoste, donk, a Moris. Nou pe met, biensir, bann mem kondision saniter, tou sa, tou aplike, me nou pe met enn kondision adisionel, savedir sa bato la, fode li fer 14 zour an mer avan ki li kapav gagn lotorizasion pou akoste a Moris. Anplis, zot bizin fini donn nou bien an avans, parski pou sorti Fremantle pou vinn Moris, li deza pran plizier zour. Donk, bien an avans, zot pou bizin donn lalis zot pasaze, plis bann nasionalite, e kot zot inn anbarke, depi kot zot sorti, parski enn nasionalite pa neseserman ve dir ki li sort dan pei, donk, kot li ena sa nasionalite la. Alor, tou sa bann detay la, zot pou bizin donn nou. Mintnan, an se ki konsern, bon, bann lezot cruise ki prevwar pou vini, ena letan, parski zot pe vinn, ena pe prevwar pou vinn an avril e apre. Donk, biensir, nou pou monitor, nou pou swiv, e an tan e lie, kan ena kiksoz bizin anonse, nou va anonse. Mintnan, pou tou bann Morisien ou bann rezidan ki trouv dan sa bann pei la, kan zot pou retourne, apre sa bann restriksion ki nou finn mete la, kan zot pou retourn Moris, zot pou otomatikman rant an karantenn. Parey, mem mezir ki nou'nn aplike oparavan pou sa bann lezot pei la. Bon, aster mo ti a kontan fer enn apel osi, get sa. Sirtou zot lapres, zot inn bizin trouve komie, malerezman, bann fos nouvel ki pe sirkile. Hein? E pe dir ki ena enn ka laba, inn fini gagn COVID-19 Moris. E tou kalite fos nouvel ki pe sirkile. Pa zis an term de eski inn gagne, ena dimoun pe dir, be ena tel remed osi. Zot inn fini trouv bann remed tou. Tousala bann foste, parski tank nou pa gagn l'OMS, sirtou ki dir nou ki bann devlopman ki ena, nou pa kapav ale al invant bann zafer, ale al koz bann foste. Lakoz sa, mo fer enn apel a lapopilasion, nou ena bann informasion de lapar de lotorite, parmi ena Lasante ki toulezour tir enn kominike pou dir kel e lasitiasion, komie dimoun an karantenn, kot sa zot an karantenn, ki pena COVID-19 dan Moris ziska ler, e donn bann detay osi kan ena cruise, tou sa ki vini, et cetera. Epi lezot institision osi, lezot lotorite, si, par exanp, biro Premie Minis osi kapav tir enn kominike, lezot minister, lezot. Donk, swiv sa bann kominike la, sa bann informasion ki nou done la, e napa al krwar ninport kisannla ki pe dir bann foste, parski, kouma dir, lerla nou pou kre enn vremem enn sikoz dan pei la, si nou al krwar sa, e pe koumans zwe avek lemosion dimoun. Dayer, pe ena pe dir ki, be taler pa pou ena manze dan pei. Bann zafer koumsa, li pa vre, li fos, parski nou bann aprovizionnman pe kontigne vini, bann kargo pe rantre, donk nou bann inportasion, biensir, li pa pe rant parey kouma li ti abitie rantre, parski ena sertenn retar, me mo kapav asire ki nou pas an revi pou get enn kou nou bann bezwin, e nou bann bezwin esansiel an term de nouritir, an term de medikaman. Donk, nou ena kanmem enn stok ki bizin pou gard nou pou kanmem enn letan rezonab. Alor, mo fer enn apel dan bann moman extrememan difisil pou lemonn, biensir, me pou nou osi. Mo fer enn apel a patriotism de tout un chacun. E sirtou, olie ki nou fer bann fos nouvel, nou bizin rasire, parski bann mezir ki nou pran ziska ler, li korek. Mo pa pe dir ki, e kouma mo dir lot zour la a enn repons de PNQ, mo dir ki 100% sekirite, li pa exis okenn par. Dayer, si li ti exis, sa bann gran pei ki nou kone, ena otan de mwayin, et cetera, me zot, zot pa'nn kapav anpes sa rantre. Donk, me nou fer tou seki nou kapav e lapopilasion kapav kont lor mo gouvernman, nou pou kontigne fer le maximum. Mo dir osi ki, malgre lefe ki nou pena COVID-19 a Moris, mo fer enn apel pou ki tou Morisien nou adopte bann bon labitid ki'nn prekonize par l'OMS, ki pe prekonize, biensir, par Minister Lasante, par lezot institision. Par exanp, nou lav nou lame regilierman avek savonet. Nou esey otan ki posib, pa otan ki posib, mwa, mo dir, mo pe fer li. Parfwa, li vinn natirel, nou donn lame, nou ena tandans, premie zafer, me nou esey, nou bizin evite pa donn lame, parski se fason kot mikrob transmet de enn dimoun a lot. E nou pa, otan ki posib, pa tous nou lizie, nou labous, anfin, bann konsey ki zot kone, ki pe sirkile, me bizin osi repete, e osi pa al dan bann plas kot ena lafoul, kot ena boukou dimoun, parski lerla, mem pou enn lagrip ordiner, le risk li gran pou transmet sa a enn lot dimoun. Donk vwala, mo krwar mo'nn fer letour de seki ti bizin, mo'nn anons seki bizin, non? Donk, korek. Mintnan, biensir, kom touzour, si ena bann kestion, laparol a zot. La situation par rapport à dengue, Sa osi, wi, nou pe swiv, nou ena bann ka isi, a Moris. Kouma zot kone, La Réunion, ena boukou, boukou de ka de dengue. E, bon, malerezman, bon, pe inport kot nou gagn sa, me seki inportan, nou gagn li. E donk, ena la, pa depi la, depi, ena enn komite dayer, hein, ena enn komite ki pe fer enn swivi. lor deng, ena bann protokol, ena bann tes ki fer, tou inn bien etabli, me biensir, bizin kontign et vizilan pou pena enn propagasion. Enn tan itil de, a se stad, de programa COVID-19, bann lekol, kot bann zanfan, liniversite, tousa? Be, liniversite, lekol, tou bann institision edikatif, tou fonksione normalman. Ofe, se dernie tan, bann zanfan pa'nn reysi al lekol, liniversite, se parski akoz letan. Li bon mo dir sa, parski ena enn pe rod met konfizion dan latet dimoun. Sa osi enn fos nouvel ki'nn sirkile. Inn dir si gouvernman inn pran desizion pou fer bann zanfan pa al lekol, se parski lakoz ena COVID-19. Totalman fos. Si pa'nn al lekol, se lakoz nou pa'nn anvi met an danze lavi bann zanfan, parski ti ena gro lapli, ena debordman dan, pa dan tou Moris, me dan sertenn plas, e enn zanfan so lavi, mo pa le met an danze. Donk, lakoz sa, ki an previzion letan, nou dir, non, pa pou ena lekol sa bann zour ki pa finn ena la. Me la, letan korek, tou bann lekol repran kouma bizin. Me la, anfin, malerezman, nou pe menase la aster par enn siklonn ki probableman pe vinn dan nou sekter. Donk, si letan gate ankor, evidaman, sa kou la, li pa pou konsern zis etidian. Li pou konsern tou dimoun si nou ariv a enn sitiasion de klas kot bizin pran tou prekosion. Be, sa se letan. Me kan nou pena COVID-19 dan nou pei, li pa zistifie ki nou ferm lekol, nou ferm liniversite. Zisteman, durant le week-end, bann ki fer konferans de press, inn dir ki zot deplor enn mank dekipman respirasion artifisiel, mask, et cetera. Eski dan sa letan la, eski le minister pe fer bann kiksoz pou prokir bann ekipman? Mo'nn dir, deza dir dan lepase ki nou'nn donn bidze adisionel a lasante pou ki akerir bann lekipman ki bizin pou nou kapav deza prepare, si zame nou gagn enn ka dan Moris, nou prepare pou fer fas. Donk, nou kapav asire ki, biensir, nou pe prepare, nou prepare pou fer fas osi. Durant le week-end, wi, ti ena bann grann sirfas, bann dimoun pe fer panic buying e tou, e ti bien difisil pou gagn bann matier premie, tel ki diri e tou. Ena enn komanter lor sa? Me li, ankor enn fwa, mo dir, li pa vre ki ena enn mank de stok. Nou ena pou bann, mo dir pou bann danre esansiel, hein, kouma nou trouve diri, lafarinn, dile, dile ki pourtan li pa inporte par STC, me ena bann danre esansiel, ena pomdeter, zonion, et cetera. Nou pe komann adisionel. Nou fini komann bann stok adisionel, bann stok pe vini. Donk, fode pa kree enn sikoz ki pa pou ena sa bann prodwi la. Par kont, ena enn de prodwi ki nou trouve ki lor bann letazer ti an mank, bann sanitizer, e sa osi nou ena, parski nou prodwir. Lokalman nou prodwir. E ena enn konpagni, mo pa le mansionn non, enn konpagni ki la dispoze, li, konbien bizin li kapav prodwir pou satisfer le bezwin de tout lapopilasion. Alor, evidaman, si bizin, nou pou fabrike, nou pou fer. E dan bann lopital osi, lopital osi fer. E donk, nou pare pou fer, hein, si ena enn nesesite. Donk, fode pa kree sa sikoz ki, kouma dimoun, ena sertin pe trouve dan lezot pei, kot pe ena izolman, sa bann pei la, sitiasion diferan, parski pe anpes mouvman dimoun, pe izol bann rezion, e de se fet, ena zis bann sipermarse ki ouver, e biensir, dimoun pe ale, pe al aste pou fer bann stok, parski zot pou res an izolasion. Alor, sa sitiasion, fode pa dir ki Moris nou vinn koumsa. Me fode pa fer dimoun gagn per. Donk, Wi. Be, pou Rodrig, parey, kouma dir Moris, se Moris, Rodrig, se Larepiblik. Donk, ena enn vol, li prevwar tou le samdi. Tou le samdi. Donk, samdi prosin, be, definitivman, vol la, li pa pou kapav amenn sa bann pasaze ki mo'nn mansione la, hein. Enn vol, li pou kapav ale, me li pa pou kapav si ena enn dimoun ki a La Réunion pandan le 14 dernie zour, li pa pou kapav transport sa bann pasaze la. Me an pratik, seki nou pe dir, seki pou arive, seki, be, pa pou ena vol mem. Parski kisannla pou transporte? Pa pou transport preske personn. Enn ti komanter lor le Prime Minister de la Langue. Be, mo bien kontan lafason ki li'nn adres mwa. E mo bien apresie ki li apel mwa Dear Prime Minister. E mo kapav asir li ki mo pou Premie Minis pou tou dimoun. Biensir, mo'nn lir. Be wi, mo, get sa, pa ve dir ki si li enn dimoun ki mo ena enn diferans politik, mo'nn trouv li, li'nn pibliye sa let ouver, mo'nn lir, biensir. Seki mo trouv, mo pa dakor ek li, mo pa kone kisannla inn konsey li, kan li dir ferm lekol, ferm liniversite. Li pa zistifie. Ou ferm lekol, liniversite dan sa bann pei ki'nn fer sa la, ou al gete, se bann pei ki'nn fini gagn COVID-19 e sa pe repann, pe repann boukou. Donk, laba ena enn zistifikasion. Me isi, pena. Wi. Ena bann antrepriz prive ki pe, zot vini zwenn zot bann staff dan lakonpagni, si an ka ena enn problem a Moris pou COVID-19, zot pe konsey bann anplwaye pou res a lamezon. Eski le gouvernman, pou le sekter piblik, le gouvernman, eski ena enn mezir koumsa anvizazab? Be, evidaman, nou, kouma nou dir, nou pe prepare pou enn evantialite parey. Parski nou, mo redir, petet fode dimoun bien konpran li, nou enn pei a gran risk. Donk, nou bizin fini prepare pou si sitiasion la vinn koumsa, nou gagn enn premie ka. E biensir, se bann konsey, kouma mo dir taler la, ki bann dimoun bizin fini koumans inkilke, li vinn enn labitid. Kouma nou dir, lav lame, esey pa al, kouma dir, kan, sipa ou al fer akolad, bann zafer koumsa, right? Kontak avek dimoun, prinsipalman, se sa. Otan ki posib, mwins kontak. Ou pa kontak avek dimoun, pa al dan bann lafoul. E sa konsey la, si demin ena enn ka, evidaman, nou pou dir, be, tou dimoun, sakenn izol zot. Alor, me mie vo koumans pran labitid aster la mem. Pa atann ki, kouma dir, ena enn sitiasion ki devlope. Koumans pran labitid. Pa al dan bann plas kot ena lafoul. Malgre lefe ki nou pena le COVID-19, me si nou koumans pran sa labitid la, me li vinn pli fasil. Hein? Mo rapel ki o debi di COVID-19 an Chine, ti ena bann etidian morisien ki ti laba, ki ti pe demande pou retourn Moris. Kan isi dan Lerop aktielman, etan done ki mem ena enn kontrol lor louvertir de frontier, et cetera, eski sela sera indistinkteman ki Morisien ou etranze? Bon, si ena bann etidian ki an Erop ki pou anvi retourn a Moris, be, zot pou, a la swit sirtou de sa bann mezir ki nou pe pran la, pou ena bann vol ki pe kontigne opere. Donk, zot pou kapav retourne. Mintnan, se a zot de deside, sipa zot anvi res laba, kontigne ou retourne. Me bann vol, bann koneksion, biensir, kouma dir, pou kontigne opere, deza nou pe trouve pena bann rediksion an term de bann nonb de bann vol dan sertin nonb de bann pei. Parski bann konpagni daviasion, zot, biensir, kan pa pou transport otan pasaze, zot pou, ek lekonomi, zot pou get zot sitiasion finansier, E kikfwa, ena boukou, boukou bann vol pe cancel, pe anile. Ena, dayer, ena bann restriksion bann pei pe mete deza. Ena bann konpagni ki kapav vole pou al dan sertin pei parski zot pena sifizaman de pasaze. Donk, zot pe diminie zot nonb de vol. Me selman, ki pou arive dan de semenn, dan enn mwa, inposib pou kapav dir. Pena vizibilite. Donk, nou, nou pran bann mezir ki bizin. Nou pe, biensir, avek Air Mauritius, nou an kontak regilie. Air Mauritius osi, ena enn sertin nonb de vol linn diminie. Me an fonksion de seki pou arive ankor dan de semenn, nou pou gete ki bann mezir, ki bann desizion zot pou pran zot osi. Eski nou retrouv bann mosion an karantenn? Pardon? Bann mosion an karantenn, si nou trouv ankor? Wi, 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 nou, dayer, nou pran le sant de lwazir pou bann personn aze. Nou ena trwa. Donk, nou pran tou le trwa, hein. Bon, nou pankor, nou pran enn la, nou kapav fini dir ou, nou pou pran tou le trwa. Belmar, Belmar, donk, ena de lot ankor. Parski zot bann plas kanmem ideal pou kapav met an karantenn e li bien izole, li korek, tou bann laspe de sekirite, tousa, zot deza la. Donk, tousala nou prevwar. Mo kapav dir ou, ena plizier zafer nou prevwar ankor. Selman, mo pa le vinn anons tou sa bann zafer ki nou prevwar la, parski ofiramezir, kouma nou bann sitiasion evolie, nou pou dir. Kontrerman a bann, ena dimoun pe dir, anfin, dir sa, ena dimoun, sirtou dan lopozision, dir, "Wi, nou pa pe get sa, nou pa pe," me nou pa bizin al tap tanbour, nou pa bizin al blow our trumpet. Nou pe fer seki nou panse bizin. Biensir, kan ena bann propozision, tou propozision nou analize, nou gete, kan ena kiksoz ki nou trouve bizin fer, biensir, nou pran kont. Me res asire ki gouvernman la, nou lor ki viv, e si zis deryer, nou fer enn reynion 8 er lematin, zordi, se zisteman parski lasitiasion ti exize ki nou kontigne pas an revi toulezour. Ofe, zis pou zot kone, parski parfwa kan nou pa dir osi, zot pa kone, kapav parfwa dir, yer, nou pas, dimans, nou pas tout lazourne dan reynion. Mo ti dan reynion avek mo bann koleg minis. Nou an kontak, nou ti an diskision, nou pe swiv evolision. Dayer, se kan nou fini diskite yer ki nou desid pou met lareynion to se matin pou nou kapav pran desizion ki bizin. Donk, nou pe ale koumsa toulezour. Apartir de merkredi, bann pasaze ki pou rantre de Lerop, eski otomatikman zot pou al an karantenn, pou enn kontrol avan? Kouma sa pou deroule? Wi, be, kouma mo dir, apre, pase se dele, savedir tou bann, bon, bann pasaze ki rantre, pou ena restriksion lor bann, enn sertin nonb de bann pasaze, kouma mo dir la, de sa bann pei la. Si nou pran par exanp Lerop, Linion Eropeenn, si enn kikenn inn fer 14 zour, mwins ki 14 zour dan sa bann pei la, kouma, li pa pou kapav rantre mem li. Deza, li pa pou kapav rantre. Li pa pou kapav vinn Moris. Mintnan, si linn fer plis ki 14 zour, li vini, bann chek ki fer laeropor, tanperatir, et cetera. Donk, li korek, li korek, li rantre. Mintnan, nou pa kapav exklir bann Morisien ek bann rezidan, parski zot ena drwa pou vinn dan zot pei. Mintnan, tou sa bann dimoun la, nou pe dir, si zot sorti depi dan sa bann pei la, otomatikman zot pou rant dan karantenn pou nou asire ki dan 14 zour, si pena nanye, zot korek, zot sorti. Enn kestion lor bann staff ki pe travay dan bann sant de karantenn, ki zot sistem travay, vi ki zot pe par sa bann mise en quarantaine, sa bann sa. Eski ena enn prosesis de dekontaminasion? Ah wi, non, ena enn protokol pou zot, ena bann proteksion ki zot ena. E donk, zot kone exakteman, zot inn forme, hein. Zot inn forme pou fer fas avek sa kalite viris la, e zot kone tou bann prekosion ki bizin pran. Ti parantez lor siklonn, zisteman. Quelle est la situation là? Oh, nou vinn lor siklonn, be, mo fie mwa a previzion meteo. Meteo pe prevwar ki li pou ena enn trazektwar, zot tou kone, inn pibliye sa trazektwar la. Be, mwa, mo sel swe, se ki nou pa gagn enn siklonn ki pou afekte nou. Deza, nou, avek tou bann mezir ki pe pran pou coronavirus, nou deza tou sekter afekte. Aster la, lor la, nou al gagn enn siklonn. Donk, nou bizin fer lapriyer, hein? Ok? Ok. Ale, mersi. Vous venez donc de suivre la conférence de presse du Premier ministre tenue après une réunion ce matin sur le Covid-19. Le Premier ministre qui annonce que, vu que l'Europe est devenue l'épicentre du Covid-19, à partir de 20 heures GMT ce mercredi 18 mars, Maurice ferme l'accès aux passagers en provenance de l'Union européenne, y compris du Royaume-Uni, pour 2 semaines. L'accès à Maurice est aussi restreint pour ceux venant de l'île de la Réunion à partir de 20 heures ce soir. Cette mesure s'applique aussi à Rodrigues et les Mauriciens se trouvant dans ces pays seront automatiquement placés en quarantaine à leur arrivée ici. Voilà, c'est la fin de ce point info spécial. Merci de votre attention et bon lundi.